Dobry dzień, moi kochani widzowie mojego kanału na YouTubie. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Dawno się z wami nie widziałem tutaj przez te medium YouTube'owe. Byłem trochę zajęty, między innymi przez ostatnie kilka dni trwała akcja Grapaczka, gdzie zbieraliśmy na dzieci i ogólnie osoby wykluczone cyfrowo. Wspólnym wysiłkiem streamerów i ogólnie ludzi internetu udało nam się zebrać ponad 300 000 złotych na ten szczytny cel. Bardzo wam dziękuję każdemu, co tą akcję śledził i wszystkim, którzy tam się dołożyli. Nagrałem ten film, żeby się właśnie spytać, co u was, czy jesteście zdrowi, czy wszystko dobrze, czy nie macie COVID-a. Ja już u siebie 3 razy bez żadnego testu sobie wykryłem objawy. Ale chyba w końcu jestem zdrowy. Nie wiem, zapach mam chyba. O, mam. Także chyba będzie ok. A w ogóle z tą epidemią to jest ciekawa sprawa. Ja założyłem się z dziadkiem moim o flaszkę, że do końca roku będzie po 30 000 zachorowań dziennie. I byliśmy już tak blisko. I nagle, jak za dotknięciem cudownej różdżki, wypłaszczanie. Okazało się, że jednym prostym trikiem można ograniczyć liczbę chorych w epidemii COVID-a. Wystarczy robić mniej testów. Także ja wymyśliłem coś takiego, przypisuję sobie zasługi tego nowatorskiego pomysłu. Może ktoś z rządu będzie chciał skorzystać. Ja proponuję na przykład zrobić 3000 testów na całą Polskę i wtedy wyjdzie z 2000 chorych i mamy sukces. Nie testujesz, nie ma choroby. Takie zabiegi powinny się jakoś specjalistycznie nazywać, jakieś strategiczne zarządzanie percepcją rzeczywistości, czy coś takiego, tak bym to mądrze nazwał. Ale najważniejsze, że żeśmy od tych pierońskich Niemców nie wzięli żadnej pomocy. Bo nie po to ta germańska nacja przenajświętszą Rzeczypospolitą od 1000 lat napasztuje, żebyśmy teraz brali od Niemców jakąś pomoc. Taki słownik wyrazów obcych ostatnio znalazłem na Hasioku. Takie rzeczy ludzie wyrzucają. Zdajecie sobie z tego sprawę? Trochę wali fajami, ale przeczytam wam jakieś jedno mądre słowo. Karambol. Zderzenie się ze sobą wielu pojazdów naraz, ewentualnie w bilardzie uderzenie bili w dwie inne bile naraz, następujące bezpośrednio lub po odbiciu się od bandy stołu bilardowego. Słowo pochodzi od francuskiego carambolage. Co tam jeszcze? Słyszeliście pewnie, ile tam artyści ostatnio niektórzy podostawali od naszego państwa cudownego pieniędzy. Ja już kończyłem pisać pismo, bo też mi się należy. Uważam, że za działalność YouTubeowo-twitchową, no z melon lekką ręką, jak nie 2. To nagle powiedzieli, że już nie dają, bo coś tam opinia publiczna się oburza. Tym wszystkim przestaliśmy sobie zadawać pytanie, skąd ta cała epidemia COVID-a tak naprawdę się wzięła? Czy to jest działanie Rzymian? Czy to może Soros? Czy to rząd światowy? New World Order? Rothschildowie? Tajna chińska broń? Plan eksterminacji populacji? Słuchajcie, ja wam powiem, skąd się wziął ten COVID. Ja to wiem, ja do tego doszł. I no nie możecie żadnemu powiedzieć. Bo jak nas chycą, to mamy przeje... Ja wam teraz pokorza i no zawrzyć pyski. Pójdźcie ze mną. I no ciii. Idziemy. A ty boisz się? Czym tata lampa? A ty poświeć mi sam. Łopierona. Dajcie pozwól. Nie ma światła. Weź no tam poświeć.